حب الأمين إلها إلهنا قد صلني مولى برايا إلهنا لا إله لا لا إله إلا الله إلا الله هداني إلى حب الأمين إلهنا قد صلني مولى برايا إلهنا لا إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إلا الله فؤادي مرهون بحب محمد فلا ثب محبا صار لقلب رهاهنا لا إله لا لا إله إلا الله لا إلا الله فؤادي مرهون بحب محمد فلا ثب محبا صار للقلب راهنا لا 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 إله إلا الله لا لا إلا الله جبلت بحب الهاشمي وزدتني لما فزت يا خير الأنام محاسنا إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إلا الله جبلت بحب الهاشمي وزدتني لما فزت يا خير الأنام محاسنا لا إله لا لا إله إلا الله إلا الله لا إله نعم هداني إلى حب الأمين إلهنا قد أوصلني مولى البرايا إلهنا ilahuna dini n bɛ tooni maa ha ilahuna ti duuma so ti ni jɛmdi maa hadani ŋuni n dolisi ma n wuhi ma soli maa ila kadama n chɛm ti paagi hubbil amini anabi yurilim anabi ŋuni n bɔŋɔ al amini anabi naawuni ni timna sakatirila ni n chɛŋ ti paagi o yurilim maa shee ka n gbaai soli kanna ilahuna ni gbaai soli kanna n kana ya polo ilahuna ni n paagi shɛli polo luɣu shɛli polo bin yɛn niŋ kamina ŋɔ yurili ŋɔ shee kad achiika awsalani lala duuma so ŋun tiriti ma wuhiri anabi sani ŋɔ maa ka o chɛ ka n niŋ niŋgbuna lala yurilim shɛli bɛ ni yɛn niŋ kana ti kpaai ŋɔ maa ka di chɛ ka n niŋ niŋgbuna lil maula baraya nan duma naa na so ŋun nam binnama zaa a ban luga maa ni chaŋ shɛm maa bɛ Ilahuna, ti Duuma so ti ni jɛmdi la, hadani, ŋuni n-tiri wuhi ma, bɛ maana ŋun dolsi ma, ila, kadama ni n-chɛ ma, hubbil amini, n-ti paagi bɛ ni yuri Muhammadul Aminu shɛli polo la. Ka a kana nti yɛli, Lala yurilim maa a ni paana ni ka a yɛli, Ilahuna, nimaani ka m paana, kad achiika, awsalani lil mawla al-baraya, ka lala yurilim maa Ka di chɛ ka n niŋ niŋgbuna ni n Duuma so ŋun nyɛ Mawla al-Baraya, bɛ maana Khaliq al-Baraya, ŋun nyɛ ŋun nam binnama zaaha. N mari ti na, Ilahuna, man ni paana nimaani, n paala nimaani, kad achiika, lala yurilim shɛli hadani lil hubbila, ka di kana ti tum tuma tuumba ka di tum ma, awsalani, di chɛmi ka n niŋ niŋgbuna, lilwa, lil Mawla al-Baraya, ni Duuma so ŋun nam binnama zaaha. A bi paagi Anabi sani, a ni tooi paai Naawuni sani. Wa man yuti'ir rasula fakad ata Allah, din ka o yɛri ŋɔ. Fu'aadiya marhunu bi hubbi Muhammadin, fala tif muhibban sara lil kalbi rahina. Fu'aadiya, waya a nyɛ man so ŋɔ, marhunun, bɛ zaŋ li zaŋ m-pa talima, bɛ zaŋ li n-zaŋ m-mali talima. Jinjina, mali nyɛ talima maa bɛ? An baai di shii jinjina? Mm-mm. Jinjina yaa kaman ka n zaŋ bini maa nti zaŋ ti a ka deei bini ŋɔ ka deegi a liɣiri. Talima, n to di nyɛ marhun. Ɛhɛn. Bɛ zaŋ li zaŋ pa talima. Ni bo? Bi hubbi Muhammadin, ni Anabi yurilim. Bɛ deela man so maa ka zaŋ Anabi yurilim n-zaŋ ti ma. Doo bɛ ni deei man so, man so maa lan ka nɛma, binshɛɣu din be man ni bi bɔhi Anabi yurilim. Bɔndali ka n yɛn deegi n so maa, din dahin shɛli ni yɛn zaŋ Anabi yurilim la n-labisi ti ma. N mi ku zaŋ labisi. Di ko ni fu'aadi a nyɛ ma so maa di lan kama niwa marhuuna bi pun zaŋli n pa talima ka deebo bi hubbi Muhammad ka deegi anabi yurila a yaa zaŋ a bini zaŋ chaŋ ti kpɛ talima ka bi yoli lala bini maa A ni tooi deegi a bini maa? O yɛli, To man ka din dahin shɛli ni yɛn deegi n so ŋɔ, shee din dahin shɛli ni ti zaŋ anabi yurili ŋɔ zaŋ labisi ti ba, ka naan yɛn deei man man so. To bɛ kul gbibi man so maa, man lan je li, man ku bɔrila anabi dini ŋɔ. Falatif muhibban. To di zuɣu a nya ka n niŋdi binshɛɣukam, yaa n nyini m mabia, latif zom ma nabɔɣu, zom nambɔɣu, muhibban, ni ninvuɣ sokam zaa ŋun wuhiri yurilim. Nyama, yolo ni tooi chɛ ka nir chaŋ ti kpi. Yurilim din tooi amaa mi yu a paɣa hali nti je a ba yɛlli because o je a paɣa maa zuɣu a ba dɔɣiro di tooi niŋdi shɛli polo Allah ya kiyaye. Ka a ku je o hal n-ko naa zuɣu nti lihi a ba maa, ka a ba yɛli kɔli ni a ba n-je a paɣ maa zuɣu. Yurilim dala niŋ shɛm maa, Naawuni gum ti. Fala tib muhibban sara lilqalbi rahina. O yɛli, Tɔ ka zom nambɔɣu mi la, a yi ti nya ninvuɣ so ŋun nyɛ muhib, o wuhirila yurilim, a na mi ka o yura. Sara lilqalbi, ka o nyɛla ninvuɣ so yaa. Rahinan, ŋun zaŋ o lilqalbi, ŋun zaŋ o suhi n-zaŋ chaŋ ti pa talima, ka deegi a Anabi yurili na, ka ka a ti ya ŋun lan ka suhi, ka yi mi ka a ti bɔri ni a mi kpe o so maa ka o yura, mari ŋuna a ni zo o la nambɔɣu, o ku tooi lan yu ŋun ni kul zaŋ o so maa zaŋ chaŋ ti pa talima ka deei soli la, ŋun ka o mi, Muhammad Rasulullah. Jubiltu bi hubbil hashimi wa zidtani lima husta ya khayra al-anami mahasina. Jubiltu bɛ kuli namla mani bi hubbil hashimi ni ku yiri ma puli na a hashimiya Muhammadu al-Hashim o yurilim ka ma zaŋ yina. Bɛn kuli nam ma, Anabi Muhammad yurilim ka bɛ zaŋ ti ma. Ka bɛ ti dɔɣiri ma, ka n yina ni Anabi Muhammad yurilim. Wa zidtani lima husta. Ya Rasulallah, ka a mini a lan pahi ma lima husta ni binshɛɣu a ni pun n deegi ka laɣim laɣim li. Bɔ ka a laɣim ŋɔ? A laɣim laɣim la n suhu shɛli ni zaŋ ka a ti pa talima la, ka a laɣim laɣim li, ka lan pahi ma a yurilim maa yaha. M pun ʒi shɛli na Naawuni sani, ka n zaŋ li kana n-ti lan paai nyini ya Rasuulu, ka a lan pahi ma shɛli. Wai, ma yurilim maa, alhamdulillahi, ka a saha yurilim bala, yurilim titali n-nyɛ li. Ya khayra al-anam, bɔ a ni leei pahi wa khustani mahasinan, bɛ maana ka a naan lan pahi ma bayan Naawuni ti ma yurilim mahasinan. Viɛlgibu ka n yura maa ka ku viɛlgira, m bi ŋmari ʒiri paa, m mi bi tumdi anja binshɛɣu. M bi yura ka zaŋ dakoliba kana ti ya ni niriba nyu ma, ʒiri n-nyɛ li ka di ka Tijaniya puuni. Fasakatani zaaka al-jamaalu wa rubbama atala lisani fihi lil-madhi wazina. Waya an kana ti paai ma mahasin lala viɛm maa, zaaka al-jamaalu, to lala viɛlim ŋɔ, fasakatani, ka di chɛ ka n kpaŋ yɛtɔɣili yɛlibu. A mini a yuli doya ka o viɛri biɛhigu ti a ka a viɛri bahi o ti o. Yɛtɔɣa shɛli ka bɛ zaa a ni mali maa tamli yaa ka kuma ni I love you. Di din koya waya man ni nya ya Rasulallah ka n kɔŋ yɛtɔɣili yɛbu. Fasakatani a viɛlim kɔŋko ka di chɛ ka n kɔŋ yɛtɔɣili yɛlibu. Di ku chɛmi ka n ku fo shurum. Wa rubama atala lisani fihi wazinan lilmadihi. Wei to din tooi niŋ ka a nya ka n zilli ŋɔ maa tam shɛli bɛ man ŋun yɛn niŋ kpaŋla yɛtɔɣa maa ka a nya ka n zilli maa ka di kuli niŋla atɔala ka di naɣisi yɛtɔɣa pam n kuli yɛra ka bi zaana n kuli yɛra ka bi zaana waazinan ka naan zahindi yɛtɔɣa suma suma lilmadihi n bɔri ni o zaŋ paɣi nyini ŋɔ yaa Rasuulallahi. فحبب ذات المصطفى وصفاته للقلب والقلب قد يسر بما جنى ذات المصطفى أنا محمد صلى الله عليه وسلم وذاتي وصفاته أنا محمد صلى الله عليه وسلم وصفانima Fahubbiba, ka bɛ zaŋ li zaŋ n-lɛbi yurilim daantaliga li kalbi n-zaŋ ti man suhu na. Bɛ maana ka bɛ zaŋ Anabi zaati ni o sipina n-zaŋ lɛbi binshɛɣu ni yɛn lihira ka yurilim maa pahira. Din ka bɛ zaŋ li lɛbi yurilim ti la li kalbi n-zaŋ ti n su ŋɔ. Wa kalbi, a nya n su ŋɔ mi, kad achiika, bima jana yasurru. Bima jana yasurru. Shɛli polo a ni tooi nyɛli ka yɛ bima jana yasiru. Amaa ti dina maa di nyɛla bima jana yasurru. Di niŋdila suhupiɛlli daa'iman tam kam zaaha ni binshɛɣu din chaŋ ti n tooni ŋɔ. Tam maa paaya bɛ? To Naawuni ni deei suhu jaŋ ti zaŋ bo? O to, to ŋɔ a ti na chɛ Muhammad Rasulillah. Bismillah, eh? Bima jana yasurru yasurru n so niŋda suhupiɛlli bima jana ni binshɛɣu din chaŋ ti toona ŋɔ. Fatanzilu amran kulla hina liman baka bihubbika shukran mustakinna wa za'ina. Fatanzila amran Zoondima naa ni timlana tumo Annabi Muhammad Shɛɣuni nim maa chɛ ka di siɣina kulla hiinin tam kam zaa liman baga ni ninvuɣ so baga ŋun wahi waato jɛlinsi adɔɣa n nyɛli din niŋ ka zuŋɔ ka n di bi wumdi dee maa kɔnyuri kɔnyuri chaɣalibu chaɣalibu maa zuŋɔ di ku tooi dee di ku tooi ti ashili maa kpe kuma ti shɛba ti ta ʒiya din din yɛla to lihibbika shugulan bom problem shɛli n zaŋ ti o Bom shɛgal shɛli n zaŋ ti o lihibbika ka binshɛɣu zuɣu A yurila zuɣu. Mustakinnan nyama biɛɣuni ka sa yiɣisi aya ŋɔ eh, bino baiti ŋɔ maa di zuɣu ni. Allah, Allah, la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. هداني له بالأمين إلهنا قد أوصلني للمولى البرايا إلهنا الله لا إله إلا الله الله لا إله فؤادي مرهون بحب محمد فلا تب محبا صار للقلب راهنا الله لا إله إلا الله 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 To sai na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Radio zaa nduma na na titamdana o sɔŋmili. TV zaa zaa TV n bala Naawuni sɔŋmili. Bi tuntuma maa Naawuni mali bi bukaata. Mr. Somed amina a nyaaŋa nduma Naawuni mali yi bukaata. Saha TV Naawuni mali li nduma Naawuni pahim ba zuɣu sɔŋ. N yab yɛli zali nana Naawuni pahim o alaafee. Ti dɔɣiri kpɛm maa Mr. Alhaji Muhammad o be America nduma Naawuni na tamla o sɔŋmi o. O problem nyɛ shɛli Naawuni solivin li. O ma bia maa be kpe Honorable ainihin Hassan Abako n dima naa na tamlana o sɔŋ mo. A n dima naa na tamlana o sɔŋ mo. Honorable Abako Naawuni sɔŋ mo. O mini o paɣaba ni o bihi bɛ zaa Naawuni sɔŋ ba. Aliyu Mamman Naawuni zoma nambɔɣu. Dagbaŋ Radio Naawuni sɔŋ mi li. Bɛ tuntuni maa zaa n ti pahi m baaba ka Naawuni sɔŋ mi yi zaa ha. Lala n lan nyɛ li n yaba N yab ainihin wato n yab dahimani, a n yab salifu, a n duma naa na ti tamlana o sɔŋ mo Doctor Salifu m-ba best herbal care, best herbal care kuma kpaŋ ya maŋ ka yi tooi chani nimaani. Din ʒiya ŋɔ zuŋɔ dibaayi ŋɔ n tɛha n gba yaa n vɔbisi nimaani domin n yi doya gbihira m bi wumda a mi bɔni pam man yi ti gbihira m bi ni n tɛha doro n yaa bala viɛŋ. Ni so n kana dɔɣite sani ti bɔri ni ka wula ŋɔ ni o ka alaafee ka dɔɣite yɛli ka bɔya maa o yi ku gbira n bi ne a ku gbira a bi ne ka dɔɣite yɛli ni bi lomo ni yin yaa m-bala to di zuɣu Naawuni tibimi ti ti nanim ŋɔ Naawuni sɔŋmiya dan yaa na dama Naawuni na tana o sɔŋ mo n yɛbi banvun la mini o nyaaŋa zaa ni o kparibɔɣu zaa Naawuni sɔŋ ba dan la nyɛ n yɛ saɣinari naa Gokpɛna n-ti pahi Lamashana. Lamashana saɣinari polo n yiŋ ni m-bala. Di zuɣuya Naawuni sɔŋ ŋɔ. Ti ni niŋ binshɛɣu maa zaa ŋɔ kpiɔŋ mi Naawuni zuɣu tishina ainihin wato zuɣusuŋ m-bala. Naawuni pahim o zuɣusuŋ. O mi o naŋ kpari buɣa maa ni chani shɛli polo zaŋ la ndibana bana ʒiya ŋɔ ndibana Naawuni sɔŋmiya. Nanim maa zaa ti ku tooi boli na n-tɔni na Naawuni pani maa mali ma a bukaata. Saraf salaatul faatihi. Bismillah. Ti daalifa kpɛma ti Shehu Maulana Sheikh Malam Fari Naawuni pahima haske Naawuni chɛ ka di be di tahi kataŋ Naawuni pahima wulaya Raja Anyas nduma Naawuni na tamna o pahima alaafee Naawuni sɔŋmi ti Sirri Fatiha Naam. Naawuni niŋ ti sauki. To chairman yɛn niŋ a. To Naawuni deei ti ibada. Ti mabihi ban kani goli ŋɔ ni ni goli shɛli din garila ha Naawuni niŋ ba rahama. Naawuni zom ba nambɔɣu. Ti ni tooi booni shɛba yuya ni ti ni bi tooi booni shɛba yuya n-numa Naawuni niŋ ba rahama. Alhaji Issahaku O be kpe, o ka alaafee, yuun la ti min o n-daa bala. Naawuni tim o alaafee. Naawuni tim o alaafee. Fatiha Salatul Fatih. Alhaji Rufai, Naawuni Naawuni pahim o basira. Naawuni pahim o basira. Naawuni niŋ alaafee niŋ ti niŋgbuna ni. Naawuni niŋ alaafee niŋ o niŋgbuna ni. Naawuni tim o suɣuro din yɛn ʒi nachimbihi maa, domin pumpɔŋɔ tinim bana ti timsi ni o ʒi ti. Nachimbihi ŋɔ n-kpalim ni o ʒi ba. Dinzuɣu Naawuni tim o nyingoli. Naawuni tim o nyingoli. Fatiha Salatul Fatiha. A bi nya ka m mini afa lara. Afa ti ma lari o ka di kpɛm pam. A ti a ti paai yuun kɔbiga nyin ku bela ti ni alaka ni. Alaka ni. To nachimba Naawuni larigimiya. Ban mali tuma Naawuni niŋ alibarika niŋ. Ban ka tuma Naawuni tim ba tuma. Ghana gomnanti n-duma Naawuni n-ʒili n-ti ni alaafee. Dagbaŋ Naawuni ʒili n-ti ni alaafee. Boko nima afa yi puhiri di daaduwa biɛɣu kam n-duma Naawuni Boko Naawuni ʒili m-ba ni alaafee. Ayatul Kursi. Ti mi kuli niŋdi maa maalam fari ka ti yuuna n-duma Naawuni dolimi o nyɛvili. Naawuni dolimi o nyɛvili. Domin o yi ti kani, a yi kani a yi kpe fɔŋ ŋɔ ni a baŋya ni o kani. O mi yi ti beni a lahi kpɛna a baŋya ni o beni. To dinzuɣu Naawuni dolimi o nyɛvili. Naawuni dolimi o nyɛvili. Fatiha Salatul Fatih. Allahumma salli. Nanim maa zaa kul laɣim be kpe ka chɛ ti Sinai kpamba ni na shɛba hal ti kaligi Namɔn Naa be kpe. Naawuni n-sɔŋ ba. Naawuni chɛ a yuuni na ka bɛ zaɣ yino kam ti ni bɔri shɛli ka Naawuni niŋ li ti ba. Nachimbihi maa bɛn bɔrila liɣiri, ka bɛ kpuɣim bɛ nuhi ka ti karimi alam na shɛraha.